Бу тиэмэни салҕаатахха, 2015 сылга республика үрдүнэн номнуо 71 баһаар бэлиэтэннэ. Мантан биэс түбэлтэ Үөһээ Бүлүү улууһугар таҕыста. Салгыы Татьяна Потапова матырыйаалыгар. Саҥа үүммүт 2015 сылга Үөһээ Бүлүүгэ улахан баһаар тохсунньу маҥнайгы күнүгэр Ленин Алтониус уопсай дьиэҕэ тахсан, 32 ыал томороон тымныыга дьиэтэ-уота суох хаалан улууска уустук балаһыанньа үөскээтэ. Маны сэргэ Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай чаас үлэһиттэрэ дьон дьолоҕой сыһыанаһыытыттан плитканы араарбатахтарыттан, ититэр тэриллэри сыыһа туттубуттарыттан тахсыбыт түөрт баһаары умуруордулар. Биһи бэйэбит халаатнаспыттан таххар баһаар. Ону буола дьон барытын өйдүөн наада. Холобура, дьиэ тутулларыттан хаҕалаан, дьиэ тутуллан бүтэн онно киһи олоруор дылы барыта баһаарынай туоҕа ирдэбили тутуһан олоруохха наада. Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай чаас иһинэн үс баһаары сэрэтэргэ аналлаах анал инспектордар үлэлииллэр. Тустаах идэлээхтэр полиция социальнай эйгэ үлэһиттэрин кытта Баһаары сэрэтэр сыаллаах ый ахсын рейдэҕэ тахсаллар. Бүтэһик рейдэҕэ ааспыт сыл ахсынньы 28 күнүгэр сылдьыбыттар. Кэлиҥҥи бэрэбиэркэ көрдөрбүтүнэн, билигин даҕаны баһаар тахсыан сөптөөх алҕастара бэлиэтэммиттэр. Чааһынай дьиэлэргэ именно буоллаанан тас өттүттэн жалоба киирдэҕинэ реагируйдубут. Именно были здоровью, жизни людей угрожать диир буоллаанан. Оччоон буолаанан бу через прокуратура баран бэрбиккэлээн буолааччы. Бу саҥа сылга бэлиэтэммит баһаардар үксүлэрэ элбэх киһи олорор уопсай дьиэлэригэр тахсыталаабыттарынан, баһаарынай чаас үлэһиттэрэ уопсай дьиэлэр коменданнарын, тэрилтэ салайааччыларын ыҥыран баһаартан сэрэтэр суһал мунньах ыыттылар. Манна олохтоохтор биир сүбэннэн дьиэни араас өҥөнөн хааччыйар, көрөр-истэр аналлаах тэрилтэлэри кытта дуогабардаһан, Уоттарын саҥаттан тартаран бэйэлэрин харыстаналларыгар сүбэлээтилэр. Электрикатын уларытаһан дьиини нэригэр хаччы буота. Аяқ сүүс иинин тыһынча дьиинин. Это биһэ манна обращайскым мыттырын биһи били уопсай тугунан олохтоохтор холбу материалын булан үйбүттэрэ биһи буолааны электриктер буламмыт оһорох дьиэлэрин оҥотторбуппут онно кынаммыт аңа проводтар заявлениелар бааллар Онон туһайын үлэ барыахпыт. Ыытыллыбыт сүбэ мунньах түмүгэр уопсай дьиэлэргэ дьуһуурустуба олохтонорун, огнетушитель дьиэ аайы баар буоларын туһугар хас биирдии дьиэлээх киһи кыһаллыахтааҕын ыйдылар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.